Byenveni dan topik konversasyon. Lanons ti ganny fer Zedi pase ki tre byento bann zanfan adolesan dan laz 12 a 17 an pou ganny enzekte avek en vaksen apele Pfizer. E swivan sa lanons, ozordi nou pou aprofondi, nou pou al pli an detay lo sa vaksen Pfizer. E pour ed nou fer sa ozordi, avek mwan nou annan Dokter Sanjeev Pugazhendhi, ki en policy analyst dan Minister Lasante. I ganny akonpannyen ozordi avek Madanm Brigitte Labonte, ki en Health Promotion Coordinator dan Minister Ledikasyon, e lot kote lekol, byensir, kot i konsern manrmay, i devret annan en reprezantan, e se sa ki nou fer ozordi, nou kolabor tou le de minister ansanm, ki nou a ganny plis detay lo la. A ler aktyel, ou paran la, ou'n bezwen kapab ganny trwa papye dan lakour, en form konsantman, en let, e osi lenformasyon lo sa vaksen Pfizer. Si ou annan kestyon la bomaten, parey mon'n dir pli boner, zis ou dyalog avek nou, parey ou fer tou le bomaten. Dokter Sanjeev, Brigitte, bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot ete? Tre byen, mersi. Bon, byen, mersi. Mwan osi anform, parey nou dir. E parey nou dir, zot la akoz nou pou al en pti pe pli profon lo sa vaksen Pfizer ki bann zanfan adolesan ki dan kategori laz 12 a 17 an pou gannyen tre byento. E sa i tre byento, osito, desito ki vaksen i konmans antre dan pei, nou pou ganny plis lenformasyon. E si nou konmanse, Dokter, ki mannyer progranm vaksinasyon, son kanpanny in ale ziska prezan? Dan pwennvi zeneral, mon krwar in al tre byen. Nou enn bann pei ki'n al pli vit o konmansman avek vaksinasyon. An term kantite dimoun ki nou'n donn vaksen, kantite doz ki nou'n donnen, nou'n fer tre byen. An term selman son lenpak, an term transmisyon, i en pe mwens ki nou ti pe swete. Vaksen pa'n vreman koup transmisyon byen, parey nou ti a swete. Me selman nou'n remark lenpak an term kantite admisyon, kantite lanmor ki nou pe gannyen. Si nou pa ti'n kapab fer sa bout vaksinasyon o konmansman, espesyalman Zanvye, Fevriye, Mars, mon krwar ler nou'n ganny nou surge Me, Zen, nou ti pe annan bokou plis lanmor, petet nou sistenm lasante ti pou ganny overwhelm. E an dizan sa, mon krwar nou'n fer byen, nou'n sey nou mye avek levidans, lenformasyon ki nou ti annan. E mon krwar i annan plizyer lavi ki nou'n sove, petet nou pa ti pou, si nou pa ti'n donn ase vaksen avan sa surge Me, Zen. Savedir nou'n byen konmanse, oubyen nou krwar nou'n konmans tro tar? Nou'n konmans osi vit ki nou kapab. Nou premye pei dan Lafrik pour konmanse. Of course, o konmansman lannen, akse avek vaksen ti en gran problenm. Nou ti en pe sanse akoz nou bann partner bilateral, espesyalman Lemira Arab Ini, ki'n donn nou vaksen pour ki nou kapab konmans avek, e in donn nou sa sans pour nou konmans boner. E mon krwar sa in sov plizyer lavi, petet ki, petet nou pa pe konsyaman konpran la, me selman konpran ler ou get tou bann resers, tou bann lasyans, tou bann diferans an term maladi, nou war ki vaksen definitivman in fer en gran lenpak an term kantite lanmor ki nou'n avert. E parey nou dir, li menm, sa vaksen Pfizer ki bann zanfan i apel Pfizer, oubyen Comirnaty, nou kapab dir li, sa vaksen ki bann zanfan pou gannyen tre byento, me selman i pa ankor antre dan pei, Dokter, right? I pa ankor antre dan pei. Mon pa kapab konfirm dat osi, me selman dat tantativ ki sipoze arive le 5 Septanm. Once nou konn shipment in ganny anvoye, nou pou kapab dir egzakteman ki dat. Apre plan baze lo sa. Me selman nou pe ekspekte, well, premye fwa nou pou ganny Pfizer. Nou'n fer en ta travay an term preparasyon. Depi Me, Zen nou pe prepare. Nou'n fer plizyer meeting avek plizyer bann partner global e fer plizyer bann training pour nou prepar pour resevwar Pfizer e administre li. Nou pou build kapasite, nou apel sa ultra cold chain. Sa vaksen i ganny store 80 degre par anba zero. Sa i vreman fre. E nou pou anmenn en fridge ki kapab mentenir sa tanperatir pour ki nou kapab store li. E annan ase lespas pour bann doz ki nou pe gannyen la. E nou pe ekspekte apepre 31 000 doz. 31 000 doz sa Pfizer? Wi. E baze lo sa, nou pou defini bann priority groups parey nou dir. E premye ki nou'n swazir, en group ki pa ankor ganny ofer vaksen ziska prezan, sa i bann adolesan 12 a 17 an. A 17 an. Lo kote ledikasyon, Madanm Labonte, ki ki'n ganny met an plas, ki zot preparasyon? Depi, mon pa konnen si, mon pa mazinen si Out oubyen Zilyet, nou ti pe konmans travay avek Minister Lasante. Ti annan de trwa bann meeting ki'n ganny fer an preparasyon pour nou resevwar sa vaksen. E from there, nou'n konmans met, par egzanp, prepar bann lenformasyon pour paran, prepar consent form, prepar bann lozistik, e Minister Lasante, zot ti annan zot bann tim lo nivo kominoter e ki zot in pas dan lekol pour assess en pti pe fasilite lekol pour gete si sa vaksinasyon i kapab ganny fer dan lekol. E actually, parey tou bann lezot immunization program ki Minister Lasante i donnen, ki ganny fer dan lekol. So, in fer, in posib. So, prezan nou Minister Ledikasyon, nou'n try pour nou zwenn avek lekol, fer meetings pour eksplik zot en pti pe ki bann preparasyon zot bezwen fer. Minister Lasante, zot in prepar en lalis of bann responsabilite ki lekol i sipoze pe take up. E sa in ganny kominike avek bann lezot staff e lekol, mazorite lekol i on board ek nou, menm si zot annan serten konstrent, definitivman, akoz la avek COVID, pa tou zanfan ki lo lakour lekol e nou bezwen fer sir ki nou pa ankonbre lekol avek en kantite zanfan e mazin paran osi tou, akoz nou bezwen mazinen pour dir i en nouvo vaksen e paran posibilite pour anvi akonpanny zot zanfan. So, tou sa la bann keksoz ki nou pou bezwen mitigate as we go along pour fer sir ki sa prosedir i smooth e napa okenn konplikasyon e ki tou keksoz i mars byen. So basically, se sa ki nou'n travay avek Minister Lasante pour nou fer sir ki the whole process i al tre byen. Yeah. Eski prezan tou keksoz i OK? Pour le moman, wi. Selman prezan nou bezwen esper on the day pour gete ki mannyer i ete, akoz obviously, toultan i first time pour tou keksoz. Me selman nou, as much as possible, nou pe mitigate bann risk. Minister Lasante in deza fer en risk assessment pour gete, pour nou fer sir ki okenn issues, emergency, okenn keksoz ki mars mal, nou konnen ki mannyer nou pou handle. Yeah. Depi ler lanons in ganny fer, Dokter Sanjeev, depi Zedi pase, e bann paran in konmans ganny bann form kot lakour ki'n ganny donnen. Kestyon ki zot pe demande laplipar se akoz ki sa bann adolesan pe ganny vaksinen? Akoz ki zot pe ganny ofer sa bann vaksen? Premye pwen se nivo transmisyon ki dan kominote, mon bezwen dir en pe pli ba ki avan, me selman nivo ki ete i ankor en pe o. O. Wi. Pour nou, petet akoz sa ki nou'n pas ladan Me, Zen, nou krwar sa nivo transmisyon ki nou annan la dan pei i ba. Akoz ler nou montre graf, nou war en gro pik an Me, Zen, e nou krwar konpare ek sa pik, nou annan mwens transmisyon. Me selman pour 100 000 dimoun, 35, 40 ka par zour, i ankor o sa. E bokou pli o ki laplipar lezot pei ki pe pas dan zot surge, parey nou dir. E nou bezwen okouran sa. Sanmenm sa ki nou war, ki nou pa pe zis tir tou bann mezir. Me selman, nou bezwen fer, nou get ki bann lezot lopsyon ki nou annan pour redwir sa transmisyon en pe plis. Enn bann lopsyon i pour ogmant coverage vaksinasyon. Petet bann ki'n war konferans lapres le Zedi, zot in petet war bann graf ki'n ganny montre, ki montre ki lo kote adilt, sa kantite doz ki nou'n donnen, i kouver preske popilasyon antye. Nou bezwen note ki i annan en pe mouvman dimoun dan pei e ki pe sorti dan pei, sa i kapab afekte en pe coverage, parey nou dir. Me selman nou'n donn loportinite preske tou adilt ase letan pour zot vin pran zot vaksen, zot ankor annan lopsyon, e zot pe kontinyen vini menm si en pe mwens ki avan. So la next stage, i pou get lezot group ki nou kapab kouver, adolesan i dezyenm group ki nou kapab konsidere pour sa. E sa i, e nou'n ganny akse avek vaksen Pfizer tou, ki i annan bokou resers lo li, annan plis piblikasyon ki tou bann lezot vaksen met ansanm, si mon kapab dir. E alors sa nou ase konfidan pour dir ki son benefis an term rediksyon dan maladi, rediksyon dan transmisyon, i pou plis ki okenn risk ki asosye avek sa vaksen. E i pou ed nou kapab, enn, pour redwir transmisyon, me selman dezyenm, nou bezwen osi get lenpak COVID lo li menm, an term lo zanfan, lo paran, lo sistenm ledikasyon. Petet pour sa, mon ti a prefere si Miss Labonte koz en pti pe. Me apre mon kapab. Yeah, lo, sorry, mon pa'n. An term COVID, lenpak lo sistenm ledikasyon, lo zanfan, lo paran, etsetera. Nou, pour le moman, COVID avek sistenm ledikasyon, nou vwar pour dir i annan en kantite lenpak. Parey nou'n koz lo la plizyer fwa dan bann lezot interviews, pour dir zanfan, zot premyerman, lo kote laprantisaz osi. E mon krwar pour dir, si nou pe get bann medya, nou vwar pour dir COVID dan zanfan pe kontinyen ogmante. E nou pe ganny enteripsyon la dan laprantisaz. Definitivman. E once, e nou bann infection rate dan lekol, par egzanp, nou pe get nou bann ka ki nou pe resevwar kot Minister Ledikasyon, i ankor still very high. E nou pe deal avek en kantite bann cases on a daily basis. En kantite contact tracing, en kantite zanfan pe absan. E apre, at the same time, nou pa ankor retourn back to normal. Konnen nou ankor still pe servi sa bann modalite kot zanfan i vin alternate, en semenn zot vini, en lot semenn pa vini. E sa osi i annan en lenpak lo laprantisaz akoz sa kontinite ledikasyon i ganny enteripte. E nou pe mazinen avek sa vaksen, nou kapab vreman redwir en pti pe kantite zanfan ki absan e kantite zanfan ki vreman malad avek COVID. E parey zot konnen pour dir sa vaksen pa pou anpes manrmay ganny enfekte, zot pou still ganny enfekte, be selman son bann sentonm pou mwen sever, e at least ki zot kapab kontinyen avek zot letid e i pou annan mwens lenpak in the long term. So, sanmenm sa ki nou pe ankouraz bann paran pour vreman pran sa loportinite e donn zot zanfan sa sans pour zot pran sa vaksen. E tan nou'n koz form pli boner, i annan en text ki'n vini, i dir, si mon annan mon zanfan pe ganny, i pa'n ganny post segonder e i aze 17 an, e vi ki form pe donn dan lekol, li i pa'n ganny sa form. Kote mon kapab ale pour ganny sa form pour li resevwar son vaksen? Pour bann manrmay ki pa enroll dan en lenstitisyon ledikasyonnel, i annan lopsyon pour zot kontakte unit vaksinasyon direkteman pour nou kapab azout zot dan enn bann lenstitisyon petet pli pre kot zot pe reste, e dir zot dat pour vini, ki bann dokiman pour anmennen, kote pour anmas bann dokiman an term papye lenformasyon, konsantman, etsetera. Nou pe fer sa, e menm si sa bann manrmay petet zot pa ganny capture dan premye faz kot nou pe fer vaksinasyon dan lekol, sa faz ki swiv, zot still pou ganny zot loportinite pour pran. Wi. So sa i enportan. Selman pour come back, pour kontinyen lo sa kestyon an term akoz, nou bezwen konpran ki adolesan, menm si zot pa pe admit avek COVID, i annan enn de, me selman pa bokou, zot still ganny sentonm, at least lanmwatye lenfeksyon i annan sentonm, e zot kapab ganny sentonm ki al pour en pe letan, 2, 3 semenn ennler, e ou war manrmay pe mank lekol pour 3 semenn, par egzanp. E i osi annan posibilite, menm si i en pti pe pli ba ki adilt, manrmay osi i ganny sa ki apel long COVID. Long COVID. E sa i kapab afekte an term lasante mantal, fizik pour plizyer mwan, 2 a 3 mwan, tipikman. E sa i bann lenpak ki nou bezwen konpran. E en manrmay ki'n ganny COVID en fwa, i pa vedir i pa kapab reganny li apre 6 mwan, par egzanp. E so sa iminite natirel ki ou gannyen avek lenfeksyon, li osi i desann avek letan, e tipikman, within premye 3 mwan petet, ou sans ki ou pou ganny reenfekte i ba. Me selman apre sa i konmans monte. E i annan risk, e nou'n annan plizyer ka kot in annan sa ki nou apel reinfection, enkli dan bann adolesan. E enn bann proteksyon, vaksinasyon i donn ou en lot nivo proteksyon an term adisyonnel, e ki kapab protez ou enn, si an ka ou ganny enfekte, kantite letan ki ou malad i bokou mwens, i pli mild. E risk ki ou pou transmet plis, i osi redwir. I redwir, i pli ba, sa vedir. Alors, si nou, par egzanp, pour le moman, nou annan apepre 90 ka aktif dan laz 12 a 17 an. Sa i tipikman dan sistenm lekol sa. Sa vedir pour sak manrmay i annan son bann kontak ki dan karantenn. Ki dan karantenn. So, i kapab ki pour sa 90 manrmay ki aktif, i kapab i annan preski 1000 manrmay ki dan karantenn. So, i en gran kantite ki zot ledikasyon i ganny afekte toulezour akoz lizolasyon oubyen karantenn. Nou ti a wish ki nou kapab dir nou pa fer ditou izolasyon, karantenn, me selman sa i pou drive transmisyon menm plis. E nou pou ganny bokou plis manrmay ki pe teste pozitif, bokou plis manrmay ki pe kontinyen transmet. Ki pe kontinyen fer transmet. E sa i enportan pour note. E depi konmansman lannen ziska la, nou'n rikord omwen 1500 ka dan adolesan. Adolesan. E espesyalman apre ki nou'n ganny sa Delta variant, avan, laplipar manrmay ti napa sentonm. Apre ki nou'n ganny Delta variant, nou'n remarke ki laplipar manrmay zot annan sentonm, bann ki pe teste pozitif. E sa i en diferans enportan. Ler ou annan sentonm, ou transmet bokou plis. E sa i enn bann rezon ki one vaksen i ede pour redwir en pe sa transmisyon, me selman menm avek vaksen, nou pou still bezwen kontinyen, par egzanp, fer manrmay met mask. Met mask. Kit distans dan laklas, ouver lafnet, ouver laport pour fer sir ki ventilasyon i ase bon. Bann manrmay ki annan sentonm, zot still bezwen reste dan lakour. So, sa i pou minimiz risk plis. E lobzektif se pour protez manrmay. Dezyenm, i pou sey mentenir ledikasyon osi mye ki nou kapab. En call ki nou'n gannyen, Dokter Brigitte, i se en dimoun ki'n call, i dir si sa zanfan dan sa group la, i annan enn ki'n deza fini ganny COVID, eski i oke pour li pran sa vaksen akoz i'n deza fini ganny COVID? I en kestyon, byensir, ki nou'n adrese ler nou ti pe donn vaksen adilt tou. Manrmay osi, menm prensip i aplike. Normalman, lenfeksyon li menm, fason ki i marse, li osi i parey en doz vaksen menm li. Akoz vaksen, i zis i pa fer ou malad. I fer, me selman i train ou sistenm defans pour konbat sa lenfeksyon. Lenfeksyon i fer ou malad, ou sistenm defans i bezwen aprann mannyer pour konbat sa lenfeksyon, i overcome sa lenfeksyon, apre ou ganny serten iminite. Apre la ki adapte. So, alors, wi, ler ou, en dimoun in fek ganny lenfeksyon, normalman, i deza annan en trigger lo son immune system, i pou pran apepre 2, 3 semenn pour li rekipere from sa lenfeksyon. I annan dimoun ki pran plis letan. Once ou'n rekipere konpletman, usually nou advise pour esper 4 semenn, apepre 1 mwan apre lenfeksyon, pour vin pran vaksen. Me selman proteksyon vaksen, i azout lo iminite ki ou devlop avek lenfeksyon natirel. So, i pa vedir ki si en dimoun in deza ganny enfeksyon natirel, i pa vedir ki i pa sipoze pran vaksen. Okontrer, i ankouraze pour zot still pran zot vaksen. E menm si zot esper en pe plis letan, 3 mwan, i oke tou. Me selman nou bezwen konpran ki Pfizer, at least bann doz ki nou konnen nou pe gannyen, nou pe travay lo en time frame 4 mwan. 4 mwan. Yeah. So, by Desanm, nou ekspekte nou anvi fini tou sa bann doz. Konplet tou sa. Wi, akoz son shelf life i pli kourt ki lezot vaksen ki nou gannyen. Lot kestyon ki mon anvi aborde, se ki mannyer sa vaksen pou ganny donnen? Apart ki son storage santral, ki en pe pli, son lozistik en pe pli konplike, an term son distribisyon, son ladministrasyon i en pti pe parey lezot vaksen COVID ki nou'n deza gannyen. E menm plizyer bann vaksen manrmay ki nou servi tou. So, alors, i ganny donnen konman de piki. De doz, sa vedir? De doz, parey lezot vaksen ki nou'n servi Sesel tou. I minimum 3 semenn separasyon ant sa de doz. Alors, si nou konmans, par egzanp, donn vaksen lekol dezyenm semenn Septanm, katriyenm semenn Septanm, nou pou tournen pour donn sa dezyenm doz, apepre. E bann ki pa kapab vini dezyenm doz sa katriyenm semenn, zot still kapab vin pli tar. Me selman minimum nou bezwen donn 3 semenn lespas. Si nou pran en pe text ki tonbe, Dokter Brigitte, mon pa le mank bann paran, i dir, bonzour, mwan ek mon fanmir antye, nou anvi ganny en lalis bann zengredyen pour nenport ki vaksen apartir la. Ler nou a ganny sa lenformasyon, apre mon pou deside si mwan ek mon bann zanfan, mon pou pran sa vaksen. Si mon pran ankor enn, i dir, be sa vaksen Pfizer, konbyen sa bann adolesan pou gannyen? Mon tenir ek sa de touzour. Ok. An term zengredyan vaksen, i lo information sheet, papye lenformasyon ki tou paran in sipoze gannyen by now, sinon zot bezwen rod par zot lekol, zot zanfan. I annan en pti latab ki montre tou bann zengredyan. E i annan, i osi idantifye lekel sa active ingredient, parey nou dir, ki aktyelman sa vaksen, e i larestan, tou larestan keksoz, enkli tou son disel, son delo, tousala i liste lo la. I annan apepre en douzenn engredyan, zot kapab gete. E i annan enn ladan ki apel polyethylene glycol, ki enn ler i asosye avek alerzi, kot dimoun i ganny alerzi, that's the usual engredyan ki dimoun i alerzik avek, me selman alerzi osi i rar li avek Pfizer. I rar. Menm si nou antann li bokou lo nouvel enternasyonal, i vreman i rar li. Apre sa, enn dezyenm ki'n demande, kantite zanfan ki pou ganny sa vaksen Pfizer? Sa kantite manrmay ant 12 a 17 an ki pou vin pran sa vaksen, i depan lo kantite konsantman ki nou gannyen. Me selman nou'n kalkile ki i annan apepre 7000 dimoun, 7000 zanfan dan sa kategori 12 a 17 an. Si uptake i bon, petet nou pou ganny 6000 e kek manrmay. Si uptake pa tro bon, petet i pou en pti pe mwens. Me selman nou, i depan lo konsantman, petet i pou annan en pe ki pou konsant boner menm, petet i pou annan en pe konsant en pe pli tar. Me selman mezir nou pou donn. Nou annan en dat limit selman pour retourn avek bann form. Pour form konsantman pour kanpanny lekol, wi, le 6 Septanm. Le 6 Septanm. Nou ti anvi tou bann form i tournen pour nou kapab planifye rollout li menm, akoz nou bezwen konnen konbyen zour nou pou fer dan sak lekol. Si napa bokou manrmay ki anvi pran dan en tel lekol, nou pou fer mwens letan laba. E si i annan plis manrmay, nou pou bezwen azout enn de zour pour nou finaliz nou plan rollout menm. So, i enportan pour nou ganny sa lenformasyon. E, ben, selman, menm si en paran i pa pe, par egzanp, i pa ankor fer son desizyon, i san, petet semenn answit, i dir mon pe al donnen, i still kapab kontakte nou pour gete ki mannyer nou kapab fit sa manrmay. E si, par egzanp, i mank sa faz kot nou pe donn vaksen dan lekol, i still kapab akse vaksen dan ler nou al lo bann lezot priority groups, parey nou dir, ki pou ganny donnen from bann sant lasante. Ki fer mon demann sa kestyon, lo kote Minister Ledikasyon prezan, form konsantasyon in fini ganny roll out ek son lenformasyon. Eski zot in ganny feedback ziska prezan? Pour le moman, akoz mon krwar bann lekol in konmans distribye konsantman depi Vandredi. I annan ki ankor pe konmans donnen sa semenn, akoz nou'n extend nou deadline pour submission of consent form ki le 6 Septanm. Me selman pour le moman, nou bann feedback nou pe gannyen, mon mazinen, nou pe ekspekte ki mazorite paran pou konsant, pou donn zot konsantman. E nou pe ekspekte ki en pe osi pa pou donnen. Me selman pour le moman, feedback i ase pozitif. Mon krwar i OK. E nou, nou'n fer tou nou demars pour nou fer sir ki tou sa bann lenformasyon i ariv kot paran, i annan lenformasyon ki'n met lo zot bann WhatsApp group pour paran. Akoz la avek COVID, en bokou paran, zot annan en group WhatsApp, lekol in kree bann group WhatsApp, so sa bann lenformasyon i ganny partaze. Apre osi, mon ankouraz paran osi, si zot annan okenn konsern, sa i en platform osi ki zot kapab servi pour demann en pti pe klarifikasyon e pour fer sir ki sa bann consent form osi i ariv kot zot. Par egzanp, si zot konnen zot zanfan pa ankor gannyen consent form, pa ankor gannyen lenformasyon, zot kapab call lekol pour gete ki pe pase, si lenformasyon pe vini, si consent form pe vini, akoz i enportan ki nou stay within that deadline. Yeah. I annan en text ki vini, dir, apre ki tou zanfan in ganny vaksinen, eski zot pou konmans retourn lekol, zot tou ansanm parey avan? Nou pou bezwen, en kestyon petet ki nou'n adres en pe lo press conference tou, me selman mon ava repet ankor, ki nou bezwen get leksperyans pratik apre ki nou'n fini donn vaksen. Si nou war ki transmisyon dan lekol in redwir par en nivo ki pou les tou manrmay tourn lekol toultan, nou pou fer sa. Me selman nou esper sa bout avan ki nou fer sa desizyon. Parey nou konnen, tou le 3, 4 mwan, i annan bann nouvo varyan ki pe vini, e i annan bann nouvo karakteristik avek sak nouvo varyan. I annan ki fer parey nou dir vaccine escape. I annan ki bokou pli infectious. So, i annan bann kriter ki pa anba nou kontrol konmsi. So, alors, nou bezwen esper sa leksperyans pratik apre ki nou'n donn vaksen pour nou kapab determinen si nou kapab les tou manrmay tourn lekol oubyen si nou pou kontinyen avek half, half. Half, half, parey an se moman i ete la. E pour ou ki'n text nou, ki'n dir nou demann dokter kan vaksen pou donnen, kekfwa ou'n mank nou pli boner, me pour Dokter Aziz klarifye, sa ki mon anvi dir, se ki vaksen i pa ankor antre dan pei, e once ki vaksen i antre dan pei, la, Minister Lasante i a kapab determinen ki mannyer zot pou donnen e ki mannyer zot pou administre. Mon byen, Dokter? Yes, e nou annan en schedule, me selman i pa baze avek en dat ki fix lo la, i baze lo dat ki vaksen i ariv la Sesel. So, si within 3, 4 zour nou konmans donn, fer trial, apre nou konmans donn tel lekol kantite zour, tel lekol kantite zour, nou annan 10 team ki pe al fonksyonnen. E sak team i annan son bann lekol, normalman i regional sa bann team. E sak team i annan son de trwa lenstitisyon ki bezwen kouver dan premye semenn, dan dezyenm semenn, dan trwazyenm semenn. So that nou pou kouver tou bann lenstitisyon. E sa schedule i pou ganny kontakte moman ki nou ganny vaksen, then nou pou kapab dir paran finalman, OK, tel dat nou pou tel lekol, tel dat nou pou tel lenstitisyon, e ki bann ler loperasyon, e ki bann, I mean, dokiman pou anmennen, zot konnen, zis ID card, konsantman, zis pou verifye konsantman ler zot vini, zot bezwen submit an avans. Me i pou ganny kominike sa bout, i deza lo plan, me selman nou pa kapab met en dat avek ziska zour ki vaksen i ariv dan pei. En lot kestyon, mon mazinen i pou al lo kote lekol. Eski bann zanfan primer pou kontinyen al lekol parey zot pe fer la, en semenn kot lakour, en semenn kot lekol pou kontinyen term prosen? I pe koz lo term prosen. Yeah, mon krwar Dokter Sanjeev ti'n reponn sa kestyon pour, well, i pou depan lo nivo lenfeksyon. Si nivo lenfeksyon i ankor ase o, nou pou maintain sa modalite, akoz sa modalite i ti pe servi pour nou redwir kantite zanfan dan lakour lekol e pour nou reduce sa infection rate ki nou fer sir ki transmisyon dan lekol i diminyen. Me selman si par egzanp nou vwar ki infection rate in desann, obviously nou pou go back to nou normal modalite ki nou fer tou zanfan i vin lekol. E mon krwar ti annan bann desizyon ki bann, sirtou bann small, bann pti lekol ki popilasyon i mwens ki 300. Zot ti annan sa laranzman ki zot ti pou fer zanfan vin full kapasite lekol. Me selman sa apre nou'n go back akoz avek COVID, lenfeksyon in monte dan kominote, so nou'n go back to nou previous modalite. Me selman parey nou pe dir, i pou en keksoz ki i pou depan ki mannyer community transmission i ete, apre infection rate dan sa group zanfan. Yeah. En kestyon ki pou swiv avek en teks, Dokter, se i annan bann zanfan dan sa kategori laz adolesan ki ansent, ouswa i annan bann ki pe donn tete. E en teks ki swiv avek, eski zot pe kapab pran sa vaksen? Ki pou arive avek zot? Ki laranzman? Konman an prensip nou pe dir pa donn sa bann manrmay ki pe breastfeed oubyen ki pe ansent, me selman mon bezwen dir ki levidans lo la i pe sanze anmezir ki mon pe koze la. Pour le moman nou pe dir non. Nou pe esper en pe plis lenformasyon. Me selman i annan bokou resers ki pe ganny fer lo sa. E i annan piblikasyon ki'n sorti, konmkwa i safe tou, me selman pour le moman nou, nou'n fer en desizyon konman en komite teknik ki advise Minister Lasante, mwan osi mon lo la, ki pour le moman annou donn bann ki pa ansent, ki pa pe breastfeed only, ant 12 a 17 an. Pa anba 12 an. Alors, nou pou konmans ek sa group, and then nou ava gete si pli tar nou pou kapab sanze. In the meantime, zot pa pou gannyen, zot pou la koumsa menm ziska ler apre nesans? After delivery, well, mon pe assume ki zot kapab, me selman, wi, me selman parey mon dir ou, nou'n fer sa rekomandasyon an Zilyet, ler nou'n konnen, konfirmen ki nou pe ganny Pfizer. Me selman nou bezwen assess anmezir ki annan nouvo resers ki vini, sa komite i zwenn tou le mwan li. So, si i anvi reviz sa bann rekomandasyon, i pou enform Minister Lasante konmkwa baze lo resers ki'n pibliye tel dat, tel par tel lorganizasyon, nou krwar ki annan ase levidans pour nou siport vaksin bann manrmay, par egzanp, ant 12 a 17 an ki ansent oubyen breastfeed. Breastfeed. Lekol ki'n antre, enn i demande ki side effects Pfizer, lot pe demande ki pou arive avek sa zanfan si zanmen i pa'n ganny konsantman, i pa pou pran sa vaksen. Nou bezwen konsantman pour donn vaksen en manrmay, definitivman. E konsantman i pou sorti kot paran menm, oubyen gardyen sa manrmay. E nou pa pou donn vaksen si nou pa'n ganny konsantman. Si pa'n gannyen. Yeah, si nou pa'n ganny konsantman, nou pa pou donn. Savedir si menm ou pa pe donn konsantman pour zanfan, ou pa oule ou zanfan pran sa vaksen, ou bezwen tourn avek sa form konsantman kot lekol. Yeah. Si petet bann paz lenformasyon ki'n pas partou, petet lo medya, i pou montre ki i annan de landrwa pour sinyen dan sa form konsantman. En landrwa pour dir wi, mon donn konsantman, en landrwa si ou dir non, mon pa le donn konsantman. I enportan ki ou still ranpli form, siny kot ou sipoze sinyen. Si ou pe donn konsantman, siny kot wi, ou pou donn konsantman. Si ou pa le donn konsantman, ou siny kot non, mon pa pe al donn konsantman. Si ou siny non la, i pa vedir ki ou pa pou zanmen sanz, ou pa kapab sanz ou lide konmsi. Si ou sanz ou lide, ou kapab still tourn kot nou, nou ava gete ki si ou kapab fer ou ranpli en lot konsantman pour ou piti kapab resevwar vaksen. OK, me selman still siny sa ki ou, si ou pe dir wi, oubyen si ou pe dir non, still sinyen, apre ou anvoy sa konsantman. Ou bezwen fer tourn sa form. Wi, pour nou konnen ki lekel ki'n dir non. Akoz i annan, par egzanp, manrmay ki per piki, ki petet pa pou anmenn sa form kot paran tou. I annan sa bann pti keksoz ki nou bezwen konsidere an term son side effect vaksen ki sa lot kestyon ki ou'n demande. Wi. Preske tou manrmay pou ganny en pe bann side effect ki nou pe ekspekte. Douler lekor, lafyev, douler zwen, sa e kot i donn piki, kapab en pe douler, en pe lanflamasyon, en pe rouzer. Sa i bann reaksyon ki preske tou manrmay pou gannyen. Preske tou adilt osi i gannyen. E nou ekspekte ki manrmay osi pou gannyen. Plis ki 90%. E en keksoz ki en pe, ki ariv pli souvan dan manrmay ki adilt, se zot i kapab annan plizyer manrmay ki pou tonm feb ler zot war piki oubyen ler zot ganny zot enzeksyon. So, yeah, i annan sa needle phobia, parey nou dir, ki bokou plis dan adolesan ki bann adilt. E alors nou pe ekspekte sa, i pa inik pour COVID, e pa akoz vaksen COVID, okenn piki, zot pou ganny menm reaksyon. E sa osi nou okouran, e nou pou prepare pour sa. An ka i annan manrmay ki tonm feb, pour nou kapab assess zot, fer zot repoze. Usually zot rekiper 100% dan 15, 20 minit. E sa i bann lefe, side effects ki nou pe ekspekte. I annan bann side effects ki vreman rar, ki ganny dekri ler apre ki vaksen ganny donnen dan an large scale, parey nou dir dan lezot pei, ki nou okouran. Enn i alerzi. I mwens ki 1 dan 10 000 dimoun ki ganny sa. Me selman it's still, nou bezwen okouran. E i annan plizyer dimoun ki pou ganny bann alerzi ki konsidere mild. An term zis en pti pe rouzer otour kot zot in donn piki, kot in ganny pike, par egzanp. I annan ki ganny alerzi ki nou apel sa localized, zis en bout, zis lo sa lebra, par egzanp. Sa bann alerzi pa danzere, usually zot rezoud lo zot menm. I annan en kalite alerzi ki nou apel anaphylaxis, ki nou'n deza koz lo la pour lezot vaksen, tou sa risk ki egziste avek tou latizann, fransman, e vaksen, ki ou kapab ganny lanflamasyon partou lo lekor, rouzer partou lo lekor, e i afekte sistenm respiratwar, lagorz i sere, lalev i anfle, e kapab ganny wheezing, parey nou dir. Sa i en alerzi ki konsidere sever. I sever. E sa i bezwen latansyon irzan. Menm si minwi, ou war en zanfan i ganny sa, ou bezwen al emergency. Ou bezwen report. Wi, deswit. Ou pa gat letan ler ou war sa bann siny ki nou apel sa generalized allergy, kot i annan rash partou lo lekor, lekor antye i konmans anfle, enkli labous, lagorz. La sa i en alerzi ki sever, ki bezwen aksyon irzan, ou bezwen anmenn ou zanfan direk kot klinik ki ouver pli pre. Kot pli pre. Yeah, e tou klinik i annan latizann. On site, kot nou pe donn vaksen osi, i annan latizann pour tret sa alerzi. E ler i kapab develop within 15 minutes. Sanmenm sa ki nou pe dir ki ou bezwen annan sa pti lobzervasyon. Lobzervasyon 15 minit. E souvandfwa bann ki ganny sa alerzi, ou war sa within 5 minit, 10 minit. E alor, se sa rezon ki nou dir fer 15 minit lobzervasyon oubyen 30 minit lobzervasyon, baze lo si ou annan past history of allergy. E parey, e tou landrwa, tou bann tim medikal ki atase avek bann tim vaksen, e sant vaksen, i annan latizann pour tret sa. Tou klinik osi, i annan latizann pour tret sa kalite alerzi, vi ki en emergency ki bezwen aksyon deswit. Trwazyenm, dezyenm side effect ki ganny dekri, se en side effect ki apel myocarditis. Sa i lanflamasyon bann misk leker. E sa in ganny dekri plis bann zenn zonm e adolesan garson. Bann zenn garson. Yeah, ant 12 a 21 an. E menm si mon pe dir ou in ganny dekri dan sa group, i still, mon pe dir ou, mwens ki 1 dan 25 000 dimoun ki pe pran vaksen, 20, 25 000. Nou annan apepre 7000 dan sa group an tou, apepre 3000 e kek garson. I annan gran sans nou pa pou war ni en ka, menm si nou'n donn vaksen tou adolesan. Me selman sa osi nou bezwen okouran ki i annan sa posibilite. Posibilite i la toultan. Si nou zanfan i ganny bann sentonm ki asosye avek sa, nou bezwen anmenn li osi lopital. Sa i pa osi en emergency parey sa alerzi ki mon'n dekri. I prezant plis avek douler lestoman, mank respirasyon, palpitasyon. Sa i sentonm, tipikman i konmans trwazyenm a senkyenm zour. Konman en mezir prevansyon pour bann adolesan ki pe al pran vaksen Pfizer, menm bann zenn adilt ki pran, nou pou advise zot pour pa fer bann strenuous exercise, gro legzersis pour sa premye 4 zour apre ki zot in pran sak doz sa vaksen. Dokter, donn en legzanp sa gro legzersis, donn en legzanp. I depan lo laz tou, i depan lo fitness sa dimoun. Me si mon pale, ou met en ta louvraz lo leker pour sa premye 4 zour. So, i kapab okenn legzersis ki fer ou mank bokou respirasyon. Sa i enportan, ki fer ou leker mars vit. So sa nou le zot avoid pour premye 4 zour, pour minimiz risk ki si i annan okenn early stage of inflammation, i pa vin pli grav, i rezoud lo li menm. And sa lanflamasyon leker, usually it's self, nou apel sa self-limiting. I rezoud lo li menm. I rezoud lo li menm. Yeah. Me selman i enportan ki ler i annan sa risk, ou pa pe fer sa gro legzersis. Sa osi i enportan pour redwir risk ki ou kapab devlop sa myocarditis. Me selman si en dimoun i devlope, i ganny sa bann sentonm, ou bezwen seek latansyon klinik pli pre ki ouver. E usually sa bout nou bezwen konsilte sa dokter, ler ou bezwen eksplik li ki ou'n pran ou vaksen tou. Nou pe fer nou bout, nou pe edik tou nou bann dokter dan kominote lo sa bann side effect potansyel. E si zot war en dimoun ki pe vin avek sentonm myocarditis, nou bezwen demann zot si zot in pran vaksen resaman. Resaman. So, usually within a week. Sometimes i kapab en pti pe plis, me menm si 2 semenn pli tar, ou still eksplike ki ou manman ou piti in fek pran vaksen 2 semenn pase. E sa i enportan, nou pou konsilte, of course, sa i en kondisyon ki normalman nou konsilte avek kardyolog ek pedyat, me selman i pa en emergency parey alerzi kot nou bezwen donn tretman deswit. I annan ase letan pour fer tou bann tes, apre donn tretman neseser. I annan paran ki en pe retisan, i annan ki pe demann nou kestyon, se ki, konnen sa kategori laz ki nou pe koze, 12 a 17 an. Konnen, sirtou pour bann fiy, bann fiy, lekor i devlope, i annan ki devlop pli vitman ki kanmarad, zot antre dan staz piberte, kan zot ganny zot period. Paran avan pe pran desizyon, pe demande, sirtou bann fiy ki zot ganny period, akoz bann pti fiy ganny period, deza bann ki'n deza pe resevwar zot period, zot ganny period fermal, ki zot pa kapab al lekol deza. Premye zour zot period, zot pa ale lekol, zot reste lo lili. E once ki zot pou pran sa vaksen prezan avek zot period, eski pou napa okenn konplikasyon la? Pour pran vaksen nenport faz ou menstrual cycle, it's okay. I napa okenn kontraendikasyon. Me selman, mon pou konpran si en manman i pe ganny douler period la, i pa le admit en lot lour side effect vaksen lo li. I esper enn de zour pour li amelyor en pe avan i pran vaksen. Mon, sa mon pou konpletman konpran. Me selman si, par egzanp, mon pran pa vaksen ozordi, pa mon, me selman si en fiy i pran vaksen ozordi, demen i konmans ganny period, i coincide avek side effect sa vaksen ki usually i for menm zour swar ek lannmen. I pa pou fer en, i pa en problenm pour an term lenteraksyon vaksen avek menstrual cycle sa manman. I zis ki pou annan en pe plis, i pou annan lafyev, douler lekor an plis ki douler period. E i pou bezwen pran tretman pour kontrol sa bann sentonm en pe, pour ki i ase konfortab. Dan kote Minister Ledikasyon, zot pe ekspekte de sa, i pou arive, zot pou ganny en pe labsans. Wi, definitivman, wi. Apre, pa zis labsans, parey Dokter Sanjay pe dir, sa period, i pa pou vreman en problenm. Me selman nou annan bann lezot labsans, par egzanp, manrmay ki lo karantenn, manrmay ki malad, i annan bann lezot issues osi ki fer manrmay pa pou prezan dan lakour lekol at that time, ki nou pou bezwen rod en fason pour nou reschedule zot vaksinasyon pour en lot zour. Sa bann pti azisteman ki nou pou fer as sa proses vaksinasyon i go on. Yeah. Si mon pran en lot text, i dir, bonzour, parey dokter pe dir ki si sa paran pa donn konsantman zanfan, savedir zanfan pa pe ganny vaksen, me si zanfan i anvi sa vaksen e paran pe dir non, eski ou pa krwar sa paran pe vyol drwa sa zanfan? E mon pa kapab dir pour, eski i kapab vin devan pour li ganny son vaksen? Pour le moman, nou pa ankor donn vaksen okenn adolesan. Mon krwar i tro boner pour diskit sa enn de ka kot paran pa le donn vaksen, manrmay i le pran vaksen. Mon krwar nou pe met tro bokou lanfaz lo sa bout. Donk, la en staz kot i vreman pti, i kapab ki nou pa pou ganny ni en ka kot sa i le ka. So, mon krwar mon pa anvi met tro bokou lanfaz lo la, oubyen diskit bokou lo la, a sa staz la. Me selman, zis mon ava azoute, parey sa, i en topik ki mon krwar tanzantan i leve, dimoun i demann lo la. E mon krwar i en area kekfwa ki nou pou bezwen rod en pti pe advice legal pour gete ki mannyer nou fer, akoz i annan Children's Act avek Health Act, e Health Act i dir, i annan en clause ki ou sipoze pe donn vaksen en dimoun ki en minor, i sipoze pe ganny konsantman son paran pour li fer okenn prosedir medikal avek en zanfan ki li, si i santi pour dir sa i dan son zentere personnel, pour dir, menm si ou paran i refize, pour dir nou fer sa dan zentere sa zanfan, at the best interest of the child. E sa i bann desizyon kekfwa ki si i arive, parey Dokter Sanjay pe dir, nou pe hope ki i pa bokou, oubyen napa ditou ki nou pou bezwen deal avek, be selman si i annan posibilite, nou pou bezwen al rod petet kekfwa advice legal pour gete ki mannyer nou pou take this up. Yeah. I fer mwan mazin en kestyon ki ti leve, se ki de lot kote, i annan sa kestyon, se akoz ki pe donn zanfan, Minister Ledikasyon, an partenarya ek Minister Lasante, konmsi akoz ki zanfan zot annan zot swa zot, akoz finalman, dan sa group la, se paran, zot ankor pe reste kot zot paran, zot, en? Definitivman, yeah. Paran ki pou dir, wi, ou pou pran vaksen, non, pa pran sa. Konmsi akoz sa zanfan pe ganny sa swa. Wi, mon anvi pran, oubyen mon pa pou pran, konmsi. Si nou pe enform paran ek zanfan ase byen an term lenformasyon lo vaksen, son benefis, son risk, e zot koz ek kanmarad, zot fer en desizyon, mon ekspekte 99% leka, zot pou either dir wi oubyen zot pou dir non. E nou pou ganny, mon pa ekspekte bokou sa bann konfli kot enn pe dir en fason, lot pe dir lot fason. As such, e la parey mon pe dir ou, nou pe sey fer sa mass vaccination phase kot nou pe donn as much as possible pour premye 5 semenn. Nou les nou fini ek sa. Nou a gete konbyen ki'n ganny sa bann problenm, e nou a gete ki mannyer pour deal avek baze. Si napa ditou, nou pa bezwen diskit sa. Pa bezwen diskit sa. Wi, me selman si i annan, nou a gete, si i annan en bon poursantaz ki nou pe war sa sitiasyon la, nou kapab seek legal counsel parey Madanm Labonte pe dir, oubyen si nou bezwen involve bann lezot soz pour gete ki mannyer, ki bann lopsyon ki nou kapab servi. Me selman i annan bann paran, akoz mwan mon konnen paran ki deza i annan sa dyalog ek son zanfan. Konnen, li i annan serten konsern, son zanfan i dir i oke, li anvi pran son vaksen. So, i annan en dyalog, e zot agree, e sirtou si zanfan i dan bann laz 16 an, 17 an. Konnen zot ase, definitivman, zot pe konpran ki pe pase, i pe lir lo sa vaksen, i osi i annan serten lenformasyon ki pe acquire. So, mon mazinen i annan en diskisyon ant sa paran ek sa zanfan pour deside. Ki devret koumsa. Definitivman, i devret koumsa. Unless sa zanfan kekfwa i en pti pe pli zenn, i pa pe kapab fer sa desizyon lo li tousel, you know. So, mon krwar i enportan ki zot annan sa dyalog. Yeah. En teks ki dir, savedir si ou pa ankor pare pour siny sa form akoz nou bezwen anmenn kot lekol, si ou pe fer ou desizyon, wi, ou kapab kontinyen fer ou desizyon, fer ou resers, e dir, si pli tar mon deside pour mwan, aprezan, si pli tar mon deside pour mwan donn konsantman, eski mon kapab fer kontak ek dokter apre sa dat limit? Ler nou fini sa faz, par egzanp, le 6 Septanm, nou pe ekspekte, menm si ou pa anvi donn konsantman, ou still submit sa form. Nou bezwen pour nou record pour konnen konbyen manrmay ki pe al pran. Ki pe al pran. Mon pa le ki i annan en ta manrmay ki pa'n donn konsantman oubyen pa'n rann konsantman lekol, ki'n sinyen, me selman zot turn up zour vaksen. Si nou'n plan pour 200 par zour oubyen 150 par zour, nou'n plan pour 150 par zour. Ou pa kapab azout ankor en 50 lo la. Akoz pou napa. Doz ki nou pou tire dan deep freeze i baze lo konbyen ki nou pe ekspekte. E kantite letan ki nou'n allocate pour en lekol i osi baze lo kantite manrmay ki nou pe ekspekte. So, alor, i enportan ki nou konnen an avans. Menm si, par egzanp, ou pa'n donn konsantman oubyen ou, like, ou dir mon pa pe donn konsantman, ou'n sinyen, ou'n anvoye le 6 Septanm, pli tar, milye Septanm, lafen Septanm, ou sanz ou lide, e ou dir mon piti anvi pran son vaksen la, ou still kapab reantre dan sistenm. Nou pou annan vaccination center dan bann regional health centers apre ki nou'n fini sa kanpanny dan lekol. Kot bann adolesan i kapab antre dan sa sistenm osi pour zot vin pran zot vaksen. Pou nepli dan lekol, en? So, mon pou bezwen al dan health center. Apre sa premye 5, 6 semenn, non, i pa pou dan lekol. We will be switching to sant, akoz bann lezot priority groups i pou dan bann adilt sa. Alors, nou pou tourn dan sistenm ki nou ti pe servi avan. Me selman i pa vedir ki adolesan pa kapab akse sa sistenm. Zot still kapab. I zis zot form konsantman ki zot sinyen diferan, zot bezwen vin avek paran. Avek paran prezan, en? E pour ou ki'n text nou, ki'n demande si ou zanfan i annan 13 an e i ankor dan staz devlopman, sa vaksen pa pou fer okenn lefe lo li, dokter in reponn, si ou zanfan i ankor dan laz adolesan 13 an, dokter in dir, in reponn ki lefe ki pou annan lo li, e mon pa konnen si ou pa'n zwenn nou kekfwa pli boner, mon pa konnen si ou zis draw a line lo la, dokter? An term sa ki nou'n koz lo la, i plis bann side effects, fransman. E wi, pou annan bann side effects ki nou'n dekrir pli boner, i annan lo bann form lenformasyon osi. An term, i napa okenn lenpak ki nou konnen lo, an term, par egzanp, devlopman manrmay li menm. E nou pa ekspekte ki pou annan okenn lenpak negatif lo kote devlopman. E i enportan selman pour nou konpran ki sa vaksen, it's about a year and a, en an edmi leksperyans avek, me selman sa teknolozi zot pe fer resers lo li depi premye SARS ki ti 2003. 2002, 2003, zot in konmans resers depi sa bann letan zot. E sa menm teknolozi ki'n ganny adapte pour sa dezyenm COVID ki nou'n gannyen la, ki SARS-CoV-2 parey nou dir. E ler nou, an term sa teknolozi, nou annan en bon pe leksperyans, me selman sa vaksen Pfizer ki servi sa teknolozi, nou annan 18 mwan, e baze lo sa leksperyans 18 mwan, it seems to be napa okenn lenpak negatif lo devlopman manrmay, lo lasante manrmay, okontrer, i pe protez zot kont lenfeksyon, kont admisyon, e kont long COVID. E i pe kontribye avek rediksyon dan transmisyon dan bann lekol. E annan resers ki i dan, nou apel sa preprint, i pa ankor pibliye, me selman i available pour bann syantis gete, ki montre ki i pou redwir transmisyon dan lekol osi. Me selman i pa debout lo li menm, i pou bezwen ganny servi avek lezot mezir ki nou'n dir, par egzanp, met mask, ogmant vantilasyon, mentenir distans, etsetera. Sa i vin lo li menm. E dernyen kestyon ki mon anvi aborde avek letan ki pe reste nou, letan pa vreman dan nou faver, se sa enn, what should we expect? Kwa ki nou pe bezwen ekspekte avek sa bann, apre ki bann adolesan in ganny vaksinen? Enn, i pou annan mwens, menm, ok, mwens lenfeksyon dan adolesan. I pa pou zero, me selman i pou annan mwens ki nou pe war ozordi. E dezyenm, i an term kantite sentonm ki adolesan i gannyen. Zot pa pou ganny sa sentonm pour 2 semenn, 3 semenn, petet 3, 4 zour, zot in byen. Fini byen. Wi, konmsi an term at least zot pa pe al soufer pour sa ta letan avek latou sever, etsetera. Sa i dezyenm. Trwazyenm, i risk ki zot pou admit. Menm si nou pa'n ganny bokou admisyon, me selman risk maladi sever i la, espesyalman pour bann manrmay ki annan lezot problenm lasante, parey asma, parey annan bann zenn manrmay ki annan problenm ronyon, ki annan problenm dyabet. So sa bann manrmay i annan plis risk pour zot bezwen admisyon si zot ganny COVID. So sa vaksen pou donn bokou plis proteksyon sa bann manrmay pour redwir risk ki zot pou bezwen, pou devlop bann maladi sever. E katriyenm, si kantite ka i desann dan lekol, nou ekspekte ki pou annan mwens manrmay dan izolasyon, mwens manrmay dan karantenn. Karantenn. So i pou ed avek continuity of education. Plis laprantisaz. So wi, i pou donn plis loportinite pour manrmay pour aprann. E sa, mon krwar i en lentervansyon enportan, nou'n deza, espesyalman sa lannen, me selman menm lannen prosenn, I mean, lannen pase, i annan bokou lenteripsyon, e mon asire i pou annan lenpak lo performans bann zanfan. Kantite lenteripsyon ki annan, nouvo fason pour aprann, e osi stress pandemi menm, kot manrmay pe mank lekol, zot annan remote learning osi nouvo pour zot. So sa bann keksoz, nou kapab adres li en pe. Mon pa pou dir ou nou pou kapab put away with it, me selman si nou kapab redwir lenfeksyon, nou pou ogmant sa kontinite ledikasyon. E si manrmay i fer plis letan lekol, savedir paran i kapab fer plis letan kot travay. So sa osi enportan an term lenpak lo lekonomi e income sa paran. Si mon pe mank travay souvan, espesyalman sekter prive, souvandfwa zot koup lapey. E sa i difisil, me selman i laverite. Egzakteman. E nou kapab redwir en pe sa bann risk pour paran, pour travayer dan sosyete. So, ou bezwen war li dan sa diferan staz oubyen laspe sa son lenpak. E i annan son benefis endividyel, i annan son benefis pour lafanmir e kominote, i annan son benefis lo kote ekonomik ek sosyal. Apre, pour pei antye osi overall. Madanm Brigitte Labonte, Dokter Sanjeev, mon ti a voudre nou kapab koze, me selman nou koze 8 er pou sonnen, nou pou ale menm, me selman i en bon size, i en bon topik ki nou aborde, parey nou'n vwar. Mon les paran koze, demann zot kestyon ki zot in kapab reponn lo kote zot toulede, akoz paran, zot ki pe asiz sa form alafen di zour, zot ki pe demann kestyon. E si ou pa ankor ganny plis lenformasyon, ou bezwen ankor plis klarite, dan lekol, 4 38 80 16, e ou a ganny plis klarite, me selman sa form ki atase avek, i annan lenformasyon lo la ki ou kapab ganny plis lenformasyon lo Pfizer li menm. E parey mon dir, si ou pa ankor pran en desizyon, ou annan ziska le 6 Septanm pour fer li, e apre la, si ou pa ankor vreman pa kapab pran desizyon, ou a dan lekol e ou a ganny plis lenformasyon. Dokter Sanjeev, ou ti annan keksoz? Wi, zis sa nimero telefonn i 4 38 80 61. 4 38 80 61 pour plis lenformasyon. Dokter Sanjeev, Madanm Labonte, bon, Bon, bonn zournen ozordi, mon pa mazin Pfizer, mon pa dir bon Pfizer. Bonn zournen ozordi, e mon swete ki zot lazournen i enn ki agreab. Yeah. Mersi bokou, Carol. Mersi, ti en plezir. Ti en plezir.